Eo, jen ba bwe live ṃōk im bōktok mejatoto ṇe an jọteen in rainin. Kōjota eo ṇe Mamo. Mamo in jota. Iọkwe ñan ḷọk in rej wanlōñtak im alwōj ilo lukkuun boñ, kwōj pād Amedka wa. Lukkuun boñ waj. Lukkuun boñ waj jān kain eo, aolep kajju comment eo. Jar in kattook jidik. Kwōj bwilōñ lọñiṃ aṃ jidik ṃōñā rice. Wow, iọkwe, jidik me lukkuun eo juon iọkwe in jota. Iọkwe in jota jān buḷōn Marka ilo Jālwōj ñan Mājro ṇe. Kwōj ṃōñā rice ilo live kaṇe eo kwōj jab. Kwōj ba. Ej jab kain kōnnaan eo live eo rej ba. Ej jab tok jān ṃwiṃan im tok im live eo. Ṃweo. Eṃṃan. Ai, iọkwe, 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 iọkwe. Iọkwe Jiji. Iọkwe Lutan. Ej kwōjeḷā ke eṃṃan rej ba ta ita jikin ebooḷ. Etan. Ebooḷ. Me Mamo. Mamo etan. Mamo Mara. Bwijin Mamo Mara ilo tōre. Iọkwe, iọkwe. Rairōk kaṇe. Ṃōṇōṇō. Aelōñ eo aṃ libatbat. Ej ba enaññan. Kwō ṃōñā, kwō kajju ṃōñā. Ak kwōj ṃōñā rice kwō ḷọk. Ej ba eṃṃan meḷọk kōnke ej jiñin etan. Āinwōt ej jiñin peḷḷọk meḷọk jān jaka. Ij ṃōñā Mamo. Mamo ke ennọḷọk jān ṃōñā in ṃanit kaṇe bwe ej ba eḷap aer healthy ṃanit kaṇe. Kwōj ḷaimōj jidik, kadik jidik mejaṃ. Aṃ ba. Kwōj aet bwiin lukkuun kiiō kwōj kain e, kwōj kajju. Kwōj kajju, kwōj jab iar. Ṃōñā, ṃōñā rice, kwōj kiil jidik peim, waḷañi. Iọkwe, iọkwe, kwōj je. Iọkwe. Kwōj je jān buḷōn Marka ilo Jālwōj. Jālwōj eo kwiin kōn. Jab kwaḷọk men ko me ij kōtōl kake. Āinwōt aō kar ba, jeḷā ṃōñā. Kwōj kajju likio, kwōj jab ba. Kwōj jab iar, kwōj kajju. Ṃōñā, ṃōñā rice. Kain eo jidik. Kōṃṃan eo ṃōñā. Kwōj waḷañi. Iọkwe in jota ñan raṇ rej pād ioon Amedka. Jān buḷōn Marka ilo Jālwōj, outer island. Etan an jar ñan bar online rej. Bwe in pād wōt ñan laḷ. Ṃōñā wōt ekin pedped eṇ kwōj pād ie. Kain ṇe. Ṃōj. Jidik mejaṃ. Bōktok ṃōñā rice, kiiō waḷañi. koṃ iaan wōjḷọk iam koṃ. Kwōbar kōṃṃane. Kwōbar itok im aolepen ṃaṃo e. Iọkwe wōj jeḷ bwe. Iọkwe jān bōlen marka ilo Jālwōj. Kiiō kwōḷak ṃōñā rice. Kwōbar āinwōt aō ba, ekkatak. Ilọk e, aṃ waḷañe. Iọkwe, iọkwe. Anij bukwaji ña. Ilju men, jibboñ. Iọkwe wōj likūtōmban, ijutōmban. Ṃaṃo. Ak kwōj ṃōñā ṃaṃo rot kwaikuj. Lime bwe en lukkuun ibbu lime iṃōm. Āinwōt aō kar bar ba, kwōjjab kōṃṃan bwe, kwōj kajjuon. Kōṃṃan, im katak ṃōñā rice ippa. Kōn aṃ ṃōñā rice kwō bar kaḷọk aṃ waḷañ ilo ijo. Iọkwe, kajin, iọkwe. Ñane, ebar eṃṃan kiiō. Ak kwō bar itok im letok. Tarbin e. Āinwōt ṃaṃo joḷ kije, kije, kije. Kōttar. Elukkuun ṃōk kōn aolep kein ṃaṃo. Kōjeje eo iiō. Jajimi wōka. Ej bwe eṃṃan me, jeña kōtkōt aṃ kōbōjrak, kwō ba ñe kwōj ṃōñā rice, āinwōt aō ba. Āinwōt jidik ṃōñā, kiil jidik. Mejān wōt, ta in mejān wōt. Ṃōrā eo iiō. Ṃōrā ko ke, āindein juon eo ṃōrā āinwōt jepkañ. Iọkwe, iọkwe wōj. Auntie Alex. Ñe kwōj itōn bar ṃōñā kwō ba. Kwō tōmak ṃōrā dān. Kwō tōmak ṃōñā. Kabañ. Iọkwe wōj, iọkwe wōj. Aolep raan rej wanlōñtak ḷọk. Jeḷā kwō ba, ṃōn deḷọñ ba dān. Ilo jiña. Iọkwe wōj, iọkwe wōj, jibwin libatbat. Aḷian ejjab mountain men e, un dik. Ke ej ba, kwōj kain e. Ña ṃōj kañōt men e. Aolepen. Bar ṃōñā rice. Kwōj kiil ḷọk im aṃ ṃōñā. Oh. Tupi wa, wa. Ejjab, ah. Ejjab joḷ men ko kajju. Kwaḷọk iọkwe, iọkwe Bōnat, iọkwe wōj Keao area. Iọkwe wōj Hilo. Rej ṃōñā kain eo. Kain eo. Ṃōñā bajjek ṃaṃo. Aō jaibo eo. Kwōn jaibo eo, ṃōñā jaibo. Jojo. Ekwe eṃōj an ajri, eṃōj an bar tok baaṃle im tok kiiō eṃōj an kain eo ṃōtta kiiō, kain eo ṃōtta. Ṃaṃo eo. Kwōj ṃaṃo. Lime eo. Kwōj lime. Bwe en eṃṃan aṃ lukkuun. Ejiṃwe, ejiṃwe. Kōrā ej lewōj iọkwe ṇe. Iọkwe wōj Premila. Ña fresh men kar, ej kōṃṃan kōṃṃani kiiō. Errabōlbōl. Aṃ kwōj jañin kattuki jidik ippān lime sauce. Aṃ. Kwōj aikuj kiiḷọk ṃōk ṃōñā rice. Kajin Jacqueline. Leddik in dik epel. Ennọ kiiō, koṃṃool, koṃṃool. Pen kein Ṃajeḷ ejiṃwe. Kwōjeḷā lime ej bōktok juon men eo me elukkuun ṃōj ñan mour ṇe aṃ. Ej kōṃṃan bwe kwōn tight, erreo aṃ ṃae. Ñe miji bar koṃeañ ilo ṇe, elukkuun aiboojoj im eṃṃan im āinwōt jālōñ. Jaje ruwamāejet, koṃ jeḷā lale kōj ñan jeṇe. Ñe kwōj ṃōñā mamo ko kwōj jab ṃōñā kōn jibboñ. Kwōj ṃōñā kōn pā. Ñe elukkuun kāāl, ñe lime im. Bar elōñ ḷọk ijeṇe kwō ba. Kabuñ ke ej ñan jekani. Ṃōrā ko ka. Im men ko rekāāl kar, ej kōṃṃan er. Kōṃṃan. Oktak in ṃōrā ke ippān kāāl ka. Ṃōrā elukkuun. Ne, ṃōrā. Im kāāl ka elukkuun rabadabad. Koṃṃool, koṃṃool. Men eo kab ḷōñ ippān armej ro. Raar jab bōlen. Raar jab ḷōmṇak in to ṃōñā. Ḷak kōjjej eo. Reitak. Iien wōt ko ad ṃōk jet jet ṃōk. Raar nakanak. Ej kar itok. Juon ej jeḷā kobban tebōḷ ka. Ka, mijak. Kōn aō eṃṃan bọọḷ. Bwe kain eo. Bwe rej ioon in ṇa. Āinwōt ñe kwōjeḷā bwe ṃōñā raij. Kain ṇa. Iññā, iññā. Kwōj āinwōt lime men ṇa, etan. Kwōj āinwōt. Ñe ṃōrā ke eṃōj an lime kadede. Im jọọḷ. Ñe bar āinwōt. Ñe bar ba. Ñe kwōj ṃōñā raij kwō bar kili. Wōr ro jekōṃ ṇe. Eran ṃweien juon eo. Ejja jān bọjet, kōṃṃan. Ewōr pen kein Ṃajeḷ ke. Ñe pen kein Ṃajeḷ eṇ kwōj carry lime eṇ. Ṃōk lime eṇ, kwōj tok im joñi lime ke lowaan juon button kain eo. Button jouj juon e. Im ej ta lukkuun. Etan. Kain tōre. Ekwe in ṃōk. Iọkwe, iọkwe jān. Iọkwe, iọkwe jān pije. Bọọltok. Tam je ej bao, ej bao. Kōnke kōj kōṇaan bao. Im kōnke ij jump jitōn ṃōñā. Ṃōñā Ṃajeḷ. Jekōṇaan ṃōñā bao. Wōr kajju ṃōñā kobban men eo. O? Aet, bar unin, eba ñan lime. Wa, wa. Lukkuun jekōṃ ṇe ippān. Ippān etan. Mamo ke, ḷak, ḷak, lukkuun ennọ. Kōnke unin kōn ṃōñā ke. Wōr, bar kōjro, kōjro aṃ ukkarkar, kwōnañin. Ilju. Bwe jeḷā jerbal. Ak itōn bōk ukkarkar eṇ. Jibadekḷọk peḷḷọk ñan iaan, im karto maṃwe. Ej. Jekaro. Lukkuun ña itōn ukkarkar ilju. Etke ṇe tijaje ṇa? Kwōn jare ḷaim eo. Lukkuun naaj kauweweḷọk wōt. Eṃōj deḷọñ kāālōt kar jekar bōj itok jān lọjet. Ej iien in me. Etan jidik. Ekwe. Ekwe in jota ñan aolep raṇ me rej wanlōñtak ijeṇe. Koṃṃool, koṃṃool. Jen star. Moon wōt, Santo Moon. Kwō ba iar kūr eō kein aikuj in lọmọọr, ejjab keroro. Ar jañ ke. Wōr gold ṇe ijeṇe, eṃōj jelbak kiiō gold. Iọkwe wōj in jota ñan ioon wōjak kaṇ im lewōj jān plan marka ilo Jālwōj ñan Mājro kaṇe. Love you, love you. Ej ṃōj jiroñ, ej ṃōttan jerbal ko me juon armej ej kōṃṃani. Gold, iọkwe wōj jān plan marka ilo Jālwōj ñan wōjak kaṇe. Plan wōjak kaṇe rej bōk. Ak juon kain bar kilen ṃōñā, kwōmaroñ ṃōñā jidik rot eo, kwōmaroñ kōjjar. Oi, kōjjar. Kōjjar eo ṃōñā. Oi, ṃōñā. Eo, kwōnaaj ro kar ilju kōk. Eo, aolep raṇ rej wanlōñtak ijeṇe, eo, in jota. Rej ba en pād wōt. Rej ba en jab diwōj wōt. Pād ro, Tomak, rej call tok jān Mājro. Tomak. Eñin. Mājro ej call tok. Etok aṃ iọkwe. Ña jeḷā ilo. Kwōjeḷā ke jej kūr ejjab ṇe ta ejjab. Ej ṃōj. Ṃōttan ej ḷap eo kar im koṃ jab jouj im wanlōñtak ilju ilo. Reel ṇe an ilju. Ak kōjeañ maroñ lale lukkuun jibok eṇ. Juon ṃōttan. Yep. Eo bar juon alen iọkwe ñan aolep im bwe itōn bar wānōk ñan ṃōkaṇ eṇ. Koṃṃool kōn ami kar wanlōñtak alwōj jidik. Bwebwenato ilo jọteen in rainin. Koṃṃool tata. Love you all and bye. Iwōj ḷọk wōt bwe en waṃ, bōktok. Ai, eñin. Ejjab kañ tōḷọk aō bwe jenaaj roñ etan ri-lọjet. Ekwe bar lo kōj. Good night im jeraaṃṃan. Love you all.